Jadi mangido tingki ma jo satongkin tulang, asa husangkihon hami ma jo satongkin. Jadi on ma ulos-ulos tu hamu dongan sahuta nami. Ulos tinonun sadari tu hamu dongan sahuta nami dohot ale-ale nami. Suang songon i ma pariban ni hasuhuton nami, pariban nami boru Gultom. On ma ulos-ulos, ulos tinonun sadari. Ida tahe? Oke ma. Tong ma, on ma ulos tinonun sadari tu pariban ni suhut nami boru Gultom. Jadi amangboru, molo pariban ni hasuhutonmuna boru Siahaan. Boru Gultom. Tole ma, asa ma di. Jadi on ma di hita ulos tinonun sadari boru dohot bere nami. Nangkaning na so dapot ulos, on ma angka jambarna. Tadingkon hamu ma boru bere nami. Gabe ma horas. Jadi sambil mardalan ma tong dibagihon. Jadi on pe tulang, tauduti ma. Gabe horas. Jadi mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami. Songon i ma raja ni boru. Na boi tapasahat nami songon panggohi ni hulahula di bagasan tingki on, i ma di na manjalo surat-surat pahompu hami sian hamu raja ni pamoruon nami, Raja Hutasoit. Jala songon i ma tong raja ni boru. Molo tung pe songon i ulos herbang na tarpasahat nami tu hamu, manambai do ulos na ro sahali. Las ma roha ni daging, las ma nang roha ni toping. Songon i ma panggohi nami do raja ni pamoruon nami, Raja Hutasoit. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula dohot nami. Sonari laos tauduti ma tulang. Jadi sonari di angka tamiang, di na maos ma hami di angka tamiang dohot pasupasumuna di hamu raja ni hulahula nami dohot tulang nami. On pe pasahat hamu ma ulos bolon tu bona ni hasuhuton. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami, Raja Hutasoit. Jadi na pasahathon angka pargodi holong ma hami. Hami sian na mardongan tubu, pinompar ni Ompu i Somba Debata, asa rap hamu ma hundulan ni boru dohot hela nami ujung, asa ro hami di na laho pasahathon ulos pargodi holong nami tu hela dohot boru. Jadi songon i ma nang dohot tu hita pinompar ni Ompunta si Somba Debata. Di naung mangurupi angka naung taulahon di angka ari naung salpu, di dos ni rohanta. Jadi di na laho pasahathon ulos herbang, pinasahat ma tu hamu pinompar ni Ompunta sian parompuan, sian tuak pamorean. Di hita angka na tinodohon, pinompar ni Ompunta Somba Debata na pitu i, i ma na nuaeng pasahathon ganti ni ulos ma, manang ulos na tinonun sadari ma tu hela dohot boru. Jadi alani i, marbai ma nang dohot tu ulos na sian punguan ni Somba Debata. Molo boi nang dos rohanta, hamu ma pinompar ni Ompunta sian tuak pamorean na pasahathon hata, mangurupi ma nang dohot sapunguan on. Jadi sisada haroroan ma hita saluhutna. Molo adong angka na hurang, tatapi. Ganti ni ulos ma annon sian hami angka na mardongan tubu, sian manambai sian hamu pinompar ni Ompunta sian raja pamorean ate. Mauliate ma ate di dos ni rohanta, di hira pomparan ni Ompunta Siahaan Somba Debata naung gabe jala maduma i ate. Jadi molo hita annon angka na martinodohon sian pinompar ni Ompunta Somba Debata, sisada uduran ma hita annon dohot di tua na mewakili ulos herbang na sian punguan, lam ma pasahathon ganti ni ulos. Sonari pinompar ni Ompunta sian parompuan ma jo on, sian pinompar ni Ompunta sian pamorean. Gabe. Jadi mauliate ma di dos ni rohanta i di hamu haha doli nami tutu, haha anggi doli ate. Jadi hupangke hami tu partingkian on andorang so tu hamu ate. Jadi dos ni rohanta i. Ala hami do hasuhuton tutu, i ma pomparan ni ompunta nomor 4 i tuan pangorian. Sian hami ma ulos herbang. Sian hamu annon angka singkat ni ulos ma na nibuathon ni punguan ate PPSD. I do. I do. Jadi santabi bolon ate. Iya. I do, nga jongjong ma hita saluhutna. Jadi santabi ma di loloan na marlas ni roha ate, amanta raja dohot inanta soripada. Jadi adong pangidoan ni helanami on dohot borunami on. Andorang so sahat inna ulos holong i sian hulahulana marga Siahaan dohot tulang dohot angka tulang rorobot, nang songon i di hulahulana Manjae. Naeng adong dalan nasida mandok mauliate, marhite marende inna nasida ate, talean ma jo kesempatan ate. Iya, tu Raja Sihari. Ba ma pinasahat ma partingkian on tu hamuna. Mauliate ma hamu saluhutna ate, na manjongkon hami ma ate. Tumpe songon i na tu bana, ba ma baenon ate. Olo ba, olo ba. Iya. Ba, sakti hamu ma jo, sakti hamu. Oke, jadi marsitangi-tangian ma hita ate. Di las ni rohanta di bagasan ombas on. Tu hamu lae nami dohot iboto nami, nang songon i bere nami saluhutna. Hata selamat do tong parjolo dohonon nami ate. Paperselamatna boi dipatupa hamuna angka na uli angka na denggan i. Tarlumobi na marningot hamu di hula-hulamuna marga Siahaan. Dipasahat hamu adatmuna na gok. Sulang-sulang pahompu. Mardalan do ulaonta on. Sian na mamulai hang tu naeng mangujungi ate di bagasan pandonganon ni Tuhanta i. Jadi sian i tarida do di hamu lae nami dohot di iboto nami tutu. Dison marnatampak do hita. Punguan hita na saompung Siahaan Tuan Pangorian. Jadi tangkas do i. Ala so marsidohot dope hamuna di punguanta parompungon i. Molo tung pe sian keluarga lepas keluarga, hupasahat hami annon songon tanda ni holong nami, ulos holong, pos do roha nami, Tuhan ma na manggohi na pasauthon angka na sinangkap dohot pinasinta ni rohamu ate di ulaonta di bagasan ombas on. Jadi lae nami dohot iboto nami dohot di bere nami saluhutna, songon hata nami nangkin do. Marhite ulaonta di bagasan ombas on, maminta do hami pinta-pinta nami tu Tuhanta Pardenggan Basa. Sai lam ditambai Tuhan ma di hamu gogo dohot bisuk. Dipasu-pasu Tuhan angka na olo ni tangan dohot ula ni pingkiranmu tutu. Manang aha angka na disangkap ni rohamu tutu, Tuhan na pasauthon. Tarlumobi ma di angka bere nami saluhutna. Di angka na metmet i, imbur-imbur na godang sitongka panean na hiton. Di angka na marsikola, angka gabe jolma na malo i, jolma na burju. Tu joloan ni ari on tutu, dapot tingkina tu pangompasna tutu. Marbuhal-buhal angka pasu-pasu, angka las ni roha i jaloonmu marhite sian angka bere nami na opat i ate. Jadi las ni roha nami di bagasan ombas on, di hamu hela nami dohot iboto nami, dison ro do hami pomparan ni ompunta Siahaan Tuan Pangorian, boru dohot berena nang ibebere na adong di Bandung na humaliang na on. Mamboan ulos na hapal. Sai lam hapalna ma haporseaonmu. Ulos siganjang rambu, ulos sitorop rambu, lam hutoropna angka pomparanmu. Dohot ulos na ganjang. Sai siganjang umur ma hamu, tongtong dipasaut Tuhan angka hahipason i ate. Di bagasan i tutu, adong do hata ni na tua-tua na mandok, martangiang ma hami tu Tuhanta tutu. Asa anggiat ma dapot songon hata ni situa-tua na mandok. Asa andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Pengpeng saur matua ma ole dohot ho ito. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Iya, iya, iya. Angka pomparan. Bohalion nami ma hata ni na tua-tua na mandok. Asa mangula ma inna pangula hundul di gadu-gadu. Burju ma hamu antong marhundul tua-tua. Asa tubu di hamu ngolu-ngolu. Iya. Sahat sisolu sahat tu bontean Tigaras. Hupasahat hami annon tanda ni holong nami on, ulos na hapal, ulos na ganjang sitorop rambu. Sahat ma keluargamuna on, sahat gabean, sahat horasan, ditumpahi asi dohot holong ni roha ni Tuhan. Iya, betul. Nami. Jadi di na laho borhat ma hami punguan ni ompu nami, laho pasahathon angka tanda ni holong nami marhite angka ulos holong. Alani i amang, asa baen hamu ma jo. Eh? Torusina ma ho roha. Eh, masuk tu. I do, alai angka pangidoan ni na tua-tua. Sitangkas ari ma baen hamu amang. Iya, jadi sian hamu jo tulang na burju. Mangido partingkian tu sudah ke. Ala adong naeng kaluar. Mohon digeser mobil D1907 CD Cicahem Ledeng, tolong digeser, mauliate. Ulangi sahali nai, tolong digeser mobil D1907 CD Cicahem Ledeng, tolong digeser, mauliate. Lanjut ma amang parmusik nami. tulang da. On info, Innova plat D 1899 ZF, tolong digeser. Ada yang mau keluar. Saulang nai, Innova, Kijang Innova D 1899 ZF, tolong digeser. Mauliate, torus ma tulang. Jadi songon i ma tu hita pinarriah tu somba Debata. Nangkaning naung sahat do pasahaton ni hasuhutanta songon ulos sirba. Sahat ma partingkian tu hita saluhutna pinarriah tu somba Debata angka na martinodohon di na laho pasahathon ganti ni ulos. Jadi na manguluhon uluan ni punguanta sian anggi doli ketua ni somba Debata, i ma na pasahathon ulos sirba, uluhon ma hita sude pinarriah di na laho pasahathon ganti ni ulos. Na manguluhon ketua i ma do ketua ni ulaon i. Pinasahat partingkian. Mauliate di hamuna protokol na. Sinabung. Mohon. Jadi, mauliate ma tutu di Tuhan, santabi ma di loloan na marlas ni roha. Tarlumobi ma di hamu tutu keluarga besar lae nami Hutasoit ate. Jadi, mauliate ma tutu di gokhonmuna tu hami hulahulamuna. Ate lae. Ro do hami tutu punguan na bolon i, PPSD na bolon i, suang songon i PPSD sian wilayah pitu. I ma di arisanta parsaoranta sihali sabulan i ate. Toho ma tutu, di ulaonta sadari on tutu, na tongtong hamu marningot di poda ni ompunta sijolojolo tubu tutu, di na pasahat sulangsulang pahompu ma hamu tutu sadari on. I ma tu hami hulahulamuna tarlumobi. Molo di hata saonari didok, na mangalap BPKB ma hamu ate. Jadi, mauliate ma tutu. Tangiang pangidoan nami tutu tu Amanta Pardenggan Basa. Marhite ulaonta sadari on tutu, sai anggiat ma martamba-tamba di hamu angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Tarlobi ma di angka tamba ni angka pinompar tutu. Martinodohon boru tutu, bere nami siaruan ate tu joloan ni ari. Jadi songon i ma tutu, asa dohonon ma songon hata ni natuatua, asa pinatumbuk ma tutu pudun tapian. Tutu dia pe tong lae tu do gotongku mangalangka, sai tusi ma dapot angka parsaulian. Sahat nami siaruan sahat tu Bontean Tigaras. Dipasahat hami ma tutu ulos nami on. Ulos tolu ratu. Songon i nang angka silas ni roha nami tutu marhite silas ni ulos. Asa sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Dison ro do sian punguanta na bolon i PPSD. Songon ulos, ulos sitorop rambu, ulos sian somba Debata do. Jadi molo tung songon on pe, songon haroro ni sian punguanta PPSD, las ma rohamuna manjalo. Ala dung mardalan do angka ulaonta di bagasan sadari on, i ma na pasahathon sulangsulang pahompu hamuna tu hami hulahulamuna marga Siahaan. Sai horas ma hamu na pasahathon, horas ma hami na manjalo. Jadi dohonon nami songon hata ni natuatua. Horas hamu na manjalo, horas hami na pasahathon. Jadi tung songon i pe di hamuna raja Hutasoit. Las ma rohamuna, dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Pinantikhon hujur ma hata pinogabian. Tu dia laengku nang ibotongku mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma ho laengku sahat tu saur matua, pairingiring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma nang di hamu amang paduahon. Alai nang pasahathon ulos ma hami. Sahat tu solu, sahat ma tu bontean. Ala nunga sahat angka ulaonta di bagasan sadari on, sai sahat ma tu panggabean, sahat tu Siutus Sangguluna. Siutus Sanggul. Siutus Sanggul. Innova D1899 JF, tolong digeser, mauliate. Tatorus ma raja ni tulang. Gabe jala horas di hamu raja ni pamoruon nami, raja i Raja Hutasoit. Jadi mangurupi ma nanggo di ulaonta di rumah sakit on, raja ni boru. Olo tutu. Jadi songon i ma na boi tarpasahat nami di bagasan tingki on. Marhite ni ulos holong, suang songon i ma nang dohot ganti ni ulos na hupasahat hami tu ianakhonmuna, i ma tu hela dohot boru nami, marhite ni ulos herbang. Raja ni boru, molo tung songon i pe las ma roha ni gabung, las ma nang roha ni gabungmuna di ulaonta di na hupasahat hami di bagasan tingki on, i ma ulos herbang. Laos tongtong ma di bagasan tingki on, raja ni amangboru. Mangido partingkian ma jumolo hami, asa hupasahat hami partingkian tu raja ni hulahula dohot tulang nami. Gabe tulang, ulahon hamu ma. Jadi songon i ma di hamu parsangadi nami, raja ni hulahula nami, raja i Raja Simanjorang, tulang nami, raja i Raja Simanjuntak, tulang nami, raja i Raja Sagala, hulahula i. Suang songon i ma nang dohot raja i hulahula ni anak manjae, Raja Sibutar Gulab. Raja nami, raja bolon, dapot ma di angka partingkian tu ulaonta di bagasan tingki on. Molo mangido ma hami nang raja nami, i ma di angka tamiang, nang dohot di angka hata pasupasu, tarlumobi ma i, i ma di angka parbue ni holongmuna tu beremuna, tu boru nami, hela nami. Sahat ma di partingkian on raja nami, raja ni hulahula, hupasahat hami ma tu hamu. Hamu ma raja nami na masiatura. Mauliate, boru nami, boru sehat. Boru sehat, hela sehat, pasahat hamu tu boru. Mauliate ma di hamuna raja ni pamoruon nami, Raja Siahaan. Na pasahathon partingkian tu hami, songon pasahat angka tamiang tu ibebere nami, i ma tu boru hita Raja Siahaan. Partingkian na pake hami ma jolo raja ni boru, amangboru, asa marsiaturan jolo hami saluhutna horong ni hulahulamuna. Songon i ma di hita saluhutna horong ni hulahula. Hulahula Raja Simanjorang, tulang Raja Simanjuntak, tulang Gorebek, hulahula nami Raja Sagala, hulahula na manjae Raja Butarbutar. Di parjoloan ni amangborunta nangkin raja ni pamoruonta Raja Siahaan, hami ma di jolo hulahula. Ia pasahat holong na apala di tingki on, pargomgom ma nian hami hulahula Raja Simanjorang. Molo dos rohanta sian hulahula anak manjae na parjolo, Raja i Butarbutar, partingkian on dipasahat hami tu hamuna. Hulahula anak manjae Raja Butarbutar. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi di hamu amang nami, na mangalehon kesempatan di hami, i ma na naeng pasahathon tangiang marhite ulos, i ma hami sian raja anak manjae, i ma Raja Butarbutar, apala iboto ni lae nami Siahaan. Di hamuna raja ni amangboru nami, Raja Siahaan. Di gokhon dohot joujoumuna. Gokhon ninna sialusan, joujou siadopan. Marhite i amangboru, hami songon laemuna. Dolok do hami marlas ni roha apala di bagasan tingki on. Ima hami sian daerah Depok na nuaeng Jakarta. Na mandokkon mauliate di Tuhan. Ala nunga saut ulaonta on. Ima ulaon na pasahat sulang-sulang pahompu tu raja i Siahaan. Marhite i di hamuna laenami dohot ibotonami. Saur pandokkon ni natuatua ma mandok, andor halumpang ma na togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Nang saurmatua ma hamu bagi pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Di ibotonami dohot laenami. Dison hami sian Butarbutar na pasahathon ulos songon dalannami, songon tangiangnami. Asa ditambai Tuhan ma di hamuna angka pansamotan, angka parsaulian tu joloan ni ari on, angka silas ni roha. Songon pandokkon ni natuatua ma tutu mandok. Dangka ni ari on ma inna peak ni tonga ni onan. Dagingmuna tung na jadi sirang, tondimuna ma sai tongtong masironggo. Jadi dison naeng pasahathon ulos hami, ima ulos sitorop rambu, ulos na hapal, ulos na ganjang. Asa hapal, asa las ma rohamuna, ibotonami, dohot laenami, nang berenami. Ima tu joloan ni ari on. Sai didongani Tuhan ma hamuna, jala torop ma pinomparmuna. Suang songon i ganjang ma umurmuna, ibotonami dohot laenami, dohot angka ibeberenami. Jadi, pamual pargonsi nami, naeng pasahathon ulos nami hami, ulos holong. Pajual ma jo, hudokkon hami, sahat di solu ma, sahat tu bontean. Pasahat hami ulos on, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Baen damang ma jo, songon kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai. Mauliate. Mauliate ma, sahat ma di hamuna tulang nami, Raja Sagala, tulang rorobot di bona hasuhuton. Sahat ma di hamu tulang partingkian, tulang rorobot. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di amang nami Siahaan, di hamu ima na laho pasahathon. Olo, raja nami, raja nami, hulahula. Sian hami tulang, tulang rorobot. Mauliate ma di itongku na ro sian Medan, marsalas roha nami, ala dibereng hami do na mambaen tulang-tulang pahompu, ima pahompu nami on. Tung las roha nami, nga jumpa hami dapotan uli sian hamu. Tarlumobi pengantin, pengantin ate, alai nang pe pengantin, tarlumobi tulang pahompu na i do. Mauliate godang ma rohamu tu jabu pasangaphon hami, alai unang holan tu ulaon do rohamu. Sehari-hari pe do hamu ro ate. Oh, songon i ma raja nami, raja ni hulahula. Roha nami, ala na Ibereng hami marria-ria hita sadari on. Sai Tuhanta ma na lehon pasu-pasu tu hamu. Pahompunami ate, penganten selamat ate. Mauliate ma tu hamu parmusik nami. Ala pasahat holong ma hami tu pahompunami. Dan hamu ma jo ala tulang posisi nami marolop-olop. Mauliate ma sahat ma di hamuna tulang Raja Simanjuntak songon haha parhundul nami. Tingki on sahat ma di hamuna haha parhundul nami tulang Raja Simanjuntak. Mauliate, mauliate ma di Tuhan. Di bagasan umur, di hami Simanjuntak Sipulu Sialingan, di hamu, amang nami Siahaan, Raja Siahaan, nang di hamu, dison hami ro, di Pasahaton nai ma songon hata ni natuatua tu hamu Raja Siahaan. Andor haduk do ninna tubu ni lombu. Tenggeng saur matua ma hamu, tai ulu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnini. Molo ro i na parhundul na ro sian Depok ate. Sai pajamuhon ma na parhundul ate. Nang na ro di Depok, di bagasan ro. Nang songon i di hamu pahompu nami. Sitapolon, songon i bere nami. Songon i na jajum nami, pahompu nami. Sian hami tulangmu, bere nami. Pinantikhon hujur ninna tu topi ni tapian. Tutu dia baru na malangka, sima topok apa pasaulian. Dia songon i pahompu, na tulang kami tua tuan. Nang magodang na marsikola. Tuhan ma na pasahathon sangkapna. Diberkati kesehatan, diberkati umur, diberkati umur. Asa boi hamu mangido sahat tu na matua, sahat tu na. Songon i ma, maka sian hami tulangmuna. Maka sian hami. Maka hami. Laho pasahathon ulos, ulos, ulos. Na boi. Milas ni rohamuna, amang, na marsidohot. Parhitean do, amangboru, bere, ulos. Alai las ni rohanami, na ro ma hami, sahat-sahat ni solu ninna, sahat-sahat ni bontean. Sai sahat ma hita tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Di parmusik nami. Ro ma hami, sahat tu holong nami. Tu raja ni, tu raja siahaan, tu raja siahaan. Sai paihut ma Jesus di. Ima parmusik nami, bere nami. Mauliate ma di ulaon las ni roha sian hami hulahulamuna marga Simanjorang di tingki on. Andorang so hudok hami hatanami di hamu amangborunami Raja Siahaan, songon i dohot pamoruon ni amangborunami Raja Hutasoit. Mangido hami di partingkian, antar ganjang rasa otik tingkinami. Ulaon hamu ma raja ni hulahula, pos do rohanami. Mauliate ma. Amangboru, ala torop do hami di angka hulahulamuna na di gokhonmuna, mulai sian Serang, Jakarta sahat tu Bandung on. Asa tangkas nian siparibebere hami, asa tangkas do ipangkataionna. Suang songon i do ibotonami, paribanmuna. Ibotonami, atik adong sipasahatonmuna hata na uli, hata na denggan tu ianakkonmuna, ibeberenami. Partingkian dipasahat hami tu hamuna, borunami. Sada hata, gabe ma jala horas. Ala na ro do sian Jakarta dohot sian Serang, panggomgoman do sian Bandung on, pinasahat ma parjolo tu abang niba parserang. Mauliate, gabe ma jala horas. Ala torop do hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta, Ompunta Paraga. Inna rohanami nian, ala adong do songon ganti ni tumpak sian Medan dohot sian hita angka na asing. Songon i ma nang dohot ulos sian tongatonga ni punguanta. Dos ma rohanta. Angginta ma parjolo pasahathon hata tu ibotonta dohot berenta. Dohonon hudongi hami ma sian hita na marhahamaranggi. Ba, dos rohanta. Sahata ma hita, ndang dohonon ma hata tu ibotonta. Ayo. Mauliate. Jadi sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo tung sada pe hami mangkatahon, sude ma hita nampuna sauli. Na parjolo mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di parsaoranta di ari na uli di bulan na denggan on. Marsaelah rohanami di hamu saluhutna raja ni parboru nami Raja Siahaan. Tangkas do hupaihut hami ulaon on sian na mamungka nangkin sahat tu partingkian on. Masa denggan amangboru, diulahon hamu ulaon ni ibotonami. I ma ibotonami na ro sian Tebing. Anggo ibotonami on di Tebing do maringanan di Sumatera Utara. Alani i amangboru na burju, dohonon nami ma songon hata ni natuatua ganti ni tangiang nami tu hamuna saluhutna raja ni parboru nami Raja Siahaan. Asa balintang ma tumpak gabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna marga Siahaan ma na olo gabe, ala tangkas ma na hubereng hami marsipaolooloan. I ma songon hata mauliate, hata tangiang sian hami tulang ni bere nami on. Lumobi ma iboto ni anggi borumuna, i ma iboto nami na ro sian Tebing. Molo tung hurang singkop pe hata sian hami songon hulahulamuna marga Simanjorang, Tuhanta ma na pasingkophon di tongatonga ni parsaoranta tu angka partingkian na mangihut. Laos songon i ma nang doa ito. Dison ro do hami angka ibotom. Songon i ma nang dohot angka paribanmu. Laos huboan hami do angka paramanmu. Songon i ma nang na patuk anakmu, na patuk borumu. Patuduhon las ni roha nami. I ma di naung rap hita marlas ni roha di ari na uli di bulan na denggan on. I ma tutu di naung pasahathon sulangsulang pahompu bere nami tu hamu iboto nami. Alani i ito, martangiang ma tong hami tu Amanta na martua Debata. Ditambai Tuhanta ma las ni roha di hita. Hahibak ni daging nang pamatang. Ndang pola ganjang dohononku be hatangku tu itongku. Tanda ni las ni roha nami songon ganti ni tangiang tu itongku. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Andor hadungka tu togutogu ni lombu, andor hatiti tu togutogu ni pahompu. Penggeng saur matua ma ibotongku. Sahat na mangiringiring pahompu, sahat rodi na marnini, sahat tu rodi na marnono. I ma ito hata sian hami angka ibotom. Dison huboan hami do songon ganti ni ulos sian hita pomparan ni ompunta, Ompunta Baraja, na so boi ro di angka partingkian on hinorhon ni angka dao ni inganan. Molo pe singkat ni ulos ito, las ma roha ni itongku manjalo. I ma ra hata nami tu iboto nami na ro sian Tebing. Songon i ma nang dohot di bere nami Hutasoit, nang dohot na di bere nami boru. Marsaelah roha nami bere, digokhon do joujoumuna. I ma tutu dipatudu hamuna las ni rohamuna. Dipasahat hamu adatmuna marhite adat sulangsulang pahompu tu natorasmuna, i ma iboto nami. Alani i ma bere dohot bere boru, ndang ganjang dohonon ni tulang be anggo hata tu hamuna. Dohonon nami ma songon hata ni situatua, ema ni sitambatua ma na parlinggoman ni siborok. Debata ma tong silehon tua, hot ma hamu diparorot. Pinatungkun hujur ma tu topi ni tapian. Tu dia pe berengku rap dohot pahompungku mangalangka, tusi ma dapot angka parsaulian. Bere na burju, bereng ma angka tulangmu on, angka simatua, tanda ni holong ni rohana tu ho berengku na dua. Alani i bere, bere baoa dohot bere boru, molo adong ulaon ni angka tulangmu, tinggil-tinggil hamu na dua. Ate bere da, on ma tanda ni holong ni angka tulang. Ro hami, berangkat ma hami sian Serang na sogot jam 1 subuh. 4 hali ma hami maradu di rest area. I ma tanda ni holong nami tu hamu bere nami na dua. Alani i ingkon tinggil hamu martulang. Molo adong ulaon ni tulangmuna, tarsikap-sikap hamuna laho mangurupi hami angka tulangmuna. Asa tanda hamu bere nami, bere na burju. Alani i ma bere, huboan hami do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, parhitean ni tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat marhite ulaonmuna on, ganjang barita gabe, ganjang nang barita horas di berengku na dua, dohot saluhutna angka pahompunami naung pinasahat ni Debata di tongatonga ni keluargamuna. Alani i ma bere, molo tung songon dia pe ganjang dohot hapal ni ulos on, las ma roha ni berenami manjalo sian hami angka tulangmuna. Songon i ma nang dohot angka simatuamuna. Bah, adong dope manambai? Hata ni punguan ma. Hata ni punguan ma. Jolo ma jolo, abang ni Bang Peter. Hatahon. Jadi, santabi ma loloan na marlas ni roha. Di berenami si Hutasoit dohot di berenami si Nita. Dungkon na adong di bagasan rohamuna manggarar utang. Utang do, utang adat tu Siahaan. Martukar pikiran do hita tiap hari. Hami pe tongtong do tarotogon bere. Songon dia do annon ulaon ni berengkon, na rohanami do. Alai mauliate ma di Tuhan. Denggan do ulaon on mardalan di bagasan las ni roha, sonang so hariboriboan di keluarganta Hutasoit. Suang songon i ma nang di Siahaan, tarlumobi ma di hami tulangmuna. Saotik sidohononnami tu berenami si Hutasoit. Nangkin hupinggol saotik. Songon na tarotogon do au bere, ndang ikuti ho punguan ni simatuam. Hape tulangmu on ma i, dibaen hami do ulos selamat dan sukses sian tulangmu Ompu Tambaraja di Bandung on. Marhite on bere, pingkiri denggan. Unang ilangkai pat na jolo, pat na pudi. Naung matua do berengku. Lae nama tongkat ni si Hutasoit di daramu Banjar, yakin do au. Asa tung anggiat denggan naung tua lae, ihuthon arisan ni angka amangborunami, simatuam on manang hulahulam on. Dison pasahatonnami songon ulos sian punguanta, unang bolak-balik au mangkatai, tipis manang hapalon, tangiang i ma. Molo masalah gogo do, sapunguan do hita, pajumpa do hita tiap bulan, aha na masa di hita rap mangulahon do hita. Selamat ma di berenami, tu joloan ni ari, aha pe na masa di keluarganta rap mangulahon ma hita tu joloan ni ari. Sukses ma rumah tangga ni laengku, suang songon i ma pahompunami. Molo tu ito, au do ito, ito do au. Pos roha, hita do na sajabu. Songon i ma sidohononnami, dipasahat hami tu angginami, ama ni Uli, mauliate. Jadi songon i ma di hamuna amangborunami Raja Siahaan. Andorang so hupasahat hami ulosnami manang na sipalas rohanami ganti ni tangiangnami. Di angka pahompunami. Tu hamu jo angka pahompunami. Pahompu na opat i. Jadi asa tangkas na pasahat sulang-sulang pahompu hamu molo tung pe manang na songon dia sipasahatonnami hu pahompunami. Ba anggiat marhitehon i asa las dagingna, las tondina, anggiat jumpa ni jalahanna, dapot ni luluanna, i ma i pahompunami, i tubu ni ibeberenami baoa, ibeberenami boru, si Hutasoit. Tangkas ma gorahon hamu jo pahompunami. Berenami, berenami, suru jolo masuk tu bagas. Molo tung pe ndang boi sude mewakili dua halak. Baen hamu kursina, baen hamu kursina. I do. Ai, i do. Iya. Songon i ma tulang. Jadi songon i ma di hamuna ibeberenami dohot berenami. Lumobi ma nang ibotonami. Coba dengar ke depan, dengar, dengar. Na ro sian Tebing. Las ni rohamuna i do las ni rohanami, iboto. Las ni rohamuna i do las ni rohanami angka tulangmu, ibeberenami. Anggiat ma pahompunami on, imburimbur magodang on, hanok tu joloan ni ari on. Pasupasuon ni Tuhanta di singkat ni tangiangta saluhutna. Molo tung pe songon dia hadirionnami tulangmuna di apala di tingki on, ulos na ganjang Asa ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas. Ulos na hapal ma on, asa hapal ma angka pasupasu dapotonmuna, lumobi ma di pahompunami sian Amanta na martua Debata. Asa ulos sitorop rambu ma on, asa torop maribur ma pinomparmuna, torop matangkang ma juara. Asa dohononnami ma di hamuna, iberenami dohot ibeberenami boru, ala na pasahat sulangsulang pahompu do hamuna di apala di tingki on. Asa jongjong di uluan mandompakkon dompak tumpahan, asa jumpa di hamuna angka na niluluan, jala dapot ma angka na jinalahan. Molo tung pe songon on, asa sahat, sahat ni solu inna, sahat hu bontean, tohoti rondang ni bulan. Hupasahat hami ulos on, asa sahat ma hamu hu panggabean, sahat hu parhorasan, huhut dipasupasu Tuhan. Amang parmusiknami. Dompak marmeme anak, dompak marmeme boru do hami sian hulahula Raja Simanjorang. Asa baen ma jo Sitalasari.